abeg. Dorothée Awilo. Dorothée Awilo. Oh, see my guy. Hey, oh no! Mama! Enjoy! Enjoy! Enjoy, enjoy, enjoy yourself. Enjoy yourself. Enjoy! Enjoy yourself, enjoy! Enjoy! Hey, money dey. Enjoy yourself. I'm fresh, I'm fresh. Enjoy! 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 Nothing dey na. Money no dey hard to make na. Money no hard na. What is country? Yeah, make I enjoy myself, enjoy, enjoy. Come on. Okay, thank you very much. Mama, how far now? I don make your market sell. Okay, you don calculate everything. How much? 50,000. 50,000. Ah, no problem. No issue. No problem. Wetin happen? Let me see. 50,000, 50,000. You no money. I want money o. Where your money? Abeg, give me my money. Don't take that for me. Abeg, give me my money. Wait now. Wetin dey cause all this? I no like that o. Wait now. Ah, your customer, wait. All these Lagos boys, they dey do nyanga, they dey do as they like. Abeg, give me my money. I don't want anything here. Give me my money. Abeg. Na I hold the money before. I no come know how the money take comot for here now. Na like that. All this while wey dey See how people come dey gather. Na him come give everybody. Guy, wait, you dey come dey buy people. I don kill am. Sorry o, sorry o. 70 years old man. That is, I don die. You don die. How I take die? See your dead body. Think say you dey wise. Follow me, follow me, follow me, follow me, follow me.